Бүтүү күннен күндү көрөчүлөр Сака телевидениятын каналыгар үөрэкка идэгэ аналлах эги бири оптоуниктагы тахарытын көрөгүт. Бүгүн биги кепсетиэк бит жабу сотурутагыта академик Владимир Петрович Ларионов атынан иники хардым Бүрбө 60 төгүлүн республикада научно-практическая конференция болбута. Жабу манна республикабыт араас улустартан оголор бээлерин, үлелерин, билигиндерин же ситихилере үгүз олкурду же бүгүн биэка намтан, чурапчыттан, усалдантан анан менен эки биригеде. Келлилер, ону таһынан бүгүн биһиги биссиэкбит үс сылын земске учутол федеральный программа де үлетин туһунан онотон терапевттерге ана мандаги класска кирер оголор саяпкаларын кахаңыттан туттарабыт эже бу ыйтыларга коруй дарис тиэкбит анын биһигини кытта бирге буларгытыгар ыңырабын агыс 9-14-279 сүрбекки 6-12 номерге ыйтыларгытын санааларгытын суруян ыйтын Бары билерби курдук оттон бу учуталларга анан земске учутал федеральный программа үс сылын олус терехиннеактык үлага киренде үлетин ыйта турар. Бу тугунан же быйылгыттан эмне докумону тутуу сагаланна. Онно үөрэкка онна наукага министрин Бастакы Солбуячта Михаил Присяжный интервьютун издеген. На 10 января 2022 года мы открыли прием документов. Он будет продолжаться чуть более 3 месяцев, до 15 апреля 2022 года. И это третий год подряд у нас реализуется в нашем регионе и в Российской Федерации в целом. Есть определенный опыт, то есть у нас отработано. Критерий несколько. Один из важнейших критерий, да, это, во-первых, возраст до 55 лет включительно. Это важно. То есть в программе могут принять участие и молодые педагоги, и опытные. Наличие профильного образования, причем это может быть не только высшее образование, но и среднее профессиональное образование. Это тоже, как бы, считаю, что это тоже очень важно понять потенциальным участникам программы. Ну и, конечно, согласие отработать 5 лет и переехать в тот населенный пункт, ту школу, которая у нас определена и которая приглашает. Есть и дополнительные критерии, это касающиеся качества работы. Это касающиеся дополнительных квалификаций педагога, который у нас приезжает. Ну и, кстати говоря, есть тоже дополнительный критерий, некоторые преимущества для тех педагогов, которые сами являются выпускником этой школы. Как будет происходить конкурс отбора? Ну, вот, как я уже сказал, у нас будет по 15 апреля, собственно, сами документы, причем они подаются через федеральный портал. Каждая вакансия, которая участвует в конкурсе, очень подробно расписано. По сути, есть презентация. Показана школа, по какой программе она работает, каков язык обучения, какие профили в этой школе, какие особенности этой школы. Идут видео и фотоматериалы для того, чтобы потенциальные претенденты могли понять, в том числе и бытовые условия, где они будут проживать, да, то есть где это находится. И после этого уже с 16 по 30 апреля, собственно, проходит сам конкурсный отбор. Первая половина мая определяем победителей, потому что формируется список, да, по каждой вакансии, и определяется несколько победителей на самом деле. Потом первому из них, который набрал большее число баллов по тем критериям, которые мы указали, направляется приглашение о согласии к переезду и заключении договора. Если он такое согласие дает, следующий этап – это вот знакомство со школой. И с 5 июня, собственно, начинаются уже подписываться сами трудовые договоры. Вот такая этапность. И вот учителей каких предметов не хватает вот отдаленных школах нашей республики? То ситуация меняется, то есть определенная смена, да, циклы определенные, когда значительная часть молодых педагогов приходит в школу, потом уходят на пенсию. Это тоже мы тоже понимаем, что это жизнь. Но последние несколько лет к традиционным, да, скажем, к физике, к химии, биологии прибавился, например, английский язык. Достаточно много вакансий, чуть ли не лидерами они стали. Вот эти основные предметы, на которые прежде всего приходится обращать внимание. И за прошлые годы сколько учителей заключили договора? Ну, именно по этой программе относительно немного, но я говорю, что все равно каждый учитель, который приезжает в ту школу, где целый ряд лет не было постоянного учителя, это благо для тех детей, которые там. То есть, в любом случае, для них он самый важный человек. 35 таких у нас
уже людей, которые продолжают работать в школах республики за предыдущие годы. По какому номеру, по сайту можно проконсультироваться для участия в данной программе? Главный наш оператор – это Институт развития образования и повышения квалификации. Сотовый номер мы готовы предоставить нашего сотрудника, который занимается. Ну и также, конечно, сайт Министерства образования и науки, где есть и электронная почта, и сотовый номер контактный. Ну и также сайт, федеральный портал, на котором размещены все вакансии. И можно там в реальном времени увидеть, приняты ваши документы или нет. Сумма единовременной компенсационной выплаты сколько будет? И сразу ли поступает на счету учителю? Как он будет им распоряжаться? Эта программа, как я уже сказал, она когда стартовала, была инициирована президентом Российской Федерации в 2019 году. Она стартовала как федеральная программа. Сумма выплаты была установлена в 1 миллион рублей. Но с учетом обращений представителей регионов Дальнего Востока, да, все-таки транспортная схема и стоимость жизни, она другая, установлена в два раза повышающий коэффициент, то есть 2 миллиона рублей. Учителя получают выплаты, мы это уже два года подряд отработали, все нормально у нас было по республике, до 1 сентября. Соответственно, до начала учебного года выплата полностью приходит в размере 2 миллиона рублей на каждого. Это большая, абсолютно большая часть, это федеральные средства, которые поступают, и часть софинансирования от республики, небольшой процент. И в отличие от многих других программ поддержки, да, вот представителей социальной сферы, сферы там, здравоохранения, либо образования, либо там других, здесь нет регламентации, на что человек может использовать. То есть это его решение. На самом деле я бы обратился вообще ко всем людям, педагогам, которые потенциально готовы приехать и работать в школы Республики Саха-Якутия. Их у нас много, более 600 школ. И, конечно, не только к тем, кто приехал по программе «Земский учитель». То есть я обращаюсь и к молодым педагогам, кто только получил образование, и к людям, имеющим определенный стаж. Пожалуйста, откликайтесь. У нас есть масса вакансий. Не только работает эта программа. Напомню, что в конце прошлого 2021 года мы восстановили программу обеспечения жильем педагогических кадров. Она тоже работает. И поэтому, в отличие от 2020 и 2021 года, когда основной акцент был сделан на вакансии в арктических улусах, я хочу подчеркнуть, что два года подряд мы большую часть вакансий, более 60% отдавали Арктике. В этом году по Арктике у нас только город Среднеколымск остается, поскольку это город, да, и он не попадает под программу республиканского обеспечения жильем. В остальном Арктика вновь получает возможность приглашать молодых педагогов, либо там старшего, да, среднего возраста на программу с обеспечением жильем по итогам работы в течение 5 лет. Ну а Земский учитель, программа и вакансии 2022 года, мы постарались равномерно распределить по всей республике. Представлены все экономические районы. Михаил Юрьевич, благодарю вас за предоставленную информацию. Жидоготтор бұл земске учеты федеральный программаннан былырын, күгін, өлен ұлығын жәліндер тос қолатығар Пелагея Викторовна Говорова үлелей бар бұты кене физика, оны математика учеталы жәбілігін бейе қабығасы бәске скайпынан тақсар. Алыста құлбан. Пелагея Викторовна. Пелагея Викторовна, дүй күніне. Ага, жабахалыста Пелагея Викторовна билигиннер тон сахалы сиринен бэнг тускунан канны кулуустан ага уонаттан кахан битер биккини бутухунан бахалыста. Бэнг тускунан пекаратик билигиннер дақпына Каңалас районун нөмігін әхелін еттін сылджавын. 2015 жылға Северо-Восточный федеральный университет физико-технический институтқа тұтарсыватым. Онна учутал информатики и физики бітәдетті. Пелагея, бұл земске учута федеральный программа тұғынан қайдақ білбеккіні, қантан істі біккіні, онатынде қайдақ конкурсы ағаңын бұл өлеңі тиенген білген үлілі қамсы сылжағаны? Игілер, да, Пелагея? Пелагея бұлырын күйінде бұл өлеңі жәлінде ортос қолатығыр физикаға, онына математикаға ұчуталынан үлелі сылжар. Себе әспет, бара-бара келер бұғыла. Игілер, да, Пелагея?
Сибиде Игиллер до Пелагея. Игиллебет. Каранкалла Бхила. Ага, тон билигин бигемия холбонохпут, ол холбонохпут гардилатон тух тенихитин ряпин багарабын. Буман найгы класска кирер, олар доктору питтер болгомтолар гори китинчи хурбекки, китинчи хурбеусыларга, уэрек жылыгар ман найгы класска кириге документу туттары кахангыттан сағаланар иде бу етыга хоруу биге жекуске куратағы уэрекка управлениятын салаячыта Алексей Климентевич Семеновтан тоғыластыбыт. Бұтығынан көрюған. Был рынгелтан хагалан, был мусустар бастык юниттен бесеин от утускунюэрдери бастык поток барбута, был манна олор орхиддеринен территорияларынан олор заявлениялан бер биттере, он утаганан эджиддере, убайдара уверенер осколлары гар, он бу льготной категория кирер военнобязанный бар, олор МВД, прокуратура, судья, вот военнобязанный дар, олор заявление бер биттере, олор орхиддеринен. Онтон бу бес хонуки хинен уже атыр жақы егер осколлар бейден прикастарын тахараллар. Ол кенеттен атыр жақы ин хеттіс күніттен балағаныйын бес күнгердері бу босқа местелерге заявленияларды тылалар осколлар. Заявленияны арас көрігінен бері еккейін. Ол кенен бұран бу коракка очарат местеті сыты тұктурар негін портал образовательных услуг нөңге берер ордук. Тоқтаны мәккөр ситуация вескайвэтін күрдік күні. Но госуслугага эрдеттен регистрацияланан баран, бу ол учетный записинан портал образовательных услуг кирен заявление берелер. Бу заявление берелер егер төрөппүт бастыгытын заявление та, икинен бит или төрөппүт, эветер законный представитель паспорын копия та, он бу холур годный категория кирен булагана служебны удостоверениялары, лидерлеттен справкалары, он бу форма это олор хиддеттен справкалылар. Бу үйөрө хылгыр 5-6-нчы бланна мытместеге 6-нчы заявление кирен то басы класска оголор кир биттери. Бу хылгыр 5-нчы курдук местени бланныбыт заявление киререме где-то 6-нчы аты ере болоден сабагылан көрөбүт. Жеде оттор билиген өлөн улуһун кытатын эмеек истен колбоно бу скайпынан Пелагея Викторовна хиллер дочөйдүк. Пелагея истен домиген. Ай бүтүн работтар эбит, кайда кылабыз? Ай келлес, саңаган истебит, биге хиллер домиген истеген. Келер. Пелагея, де бу федеральный программа тугунан кайда билбек кине, кайда истебек кине, бу тугунан баалыста билгендер. Тебе спите, мне бы станкала телефон нам так сыхпут. Бихибири бит салганан баранихер. Ол курдук оттон бу токсунью уй аксыз күнүттен он бехис күнүгердире академик Владимир Петрович Ларионов атынан инике харды хүрбе бехис хүрбе алтыс төгүлүн республика тияга научно-практическая конференция кинг далахан акты кытылыбыта. Манна бехистен 11 класска дири тыгынча күсүз 16 үйренечи 35 кайскаттан декыттынылып тарай киннер үлелерин бу аспиранттар, учоонайдар, наука кандидаттары, усужоннар көрөндөр да сыналабыттары, истебиттери, сүбө амай бир биттери. Онтунча бу тугунан сихили бияка бүгүн билгендере келле, инеки болбут, инеки харды бастыгы караңачылардан бидестере, билген оттон бу инеки харды эксперт быгытынан үлелир, филология наукатын кандидата Нинель Малышева багалыста студияга. Түү күнүнөн Нинель, мен аттуар Дебу никие харды буйылгы никие харды оттон уратыты колох аспуп болуқтақ, бұтуғынан бағалысты білігіндер, он оттон ән бұ эксперт бұғытынан. Юлелі әбетін олын неттен бұллағаны мен неттен тұқтейдіқ барым. Де бастықы қарангатшы дедім де. Ете қасылаққан бұ никие хардыға жекітті бұқыны тұқты емалаға текеді. Білген тыл филогетін оттон науқатын кандидаты болағы. Түтік күнінен мен амбастан бұ никие харды научная конференцияға 2-ші берін ақытты бұдым. Ол кемге мен ұрақ жаңы ұлығын бір самай түгіқ нелеген сордағы ұртыс қолатын бәйіз қалған өрін әчітетім. Мен бастықы научнай халай айтшым Василева Мария Фанасевна, кене сақатылын ұны литературатын үшталады. Түкені көңілі әнінен ұнаттын жек әргенім ол кемге үддәқ, күстәқтік өйәбіт болан. Бұ науқаған тірегім өскәйбіті ұсқолы кемге.
Окурдукта Миниям Малышева Клара Карловна Бейдедетнен библиотекар Олиен Колобур Оғоддақ біттен Джевер дағаны, Емелетегер дағаны Курук бу әлбәқ кенеге аттығар бар боламын, Кырыддақ біттен кенегеға тапталлақ боламын, әлбәға ағар боламын, қайдағары бу наукаға интерегім тұн күйірен іспеті. Ол кәнеттен бу Қотуғылу Ленге Федералды Университетка Юраққа керен барамын. Әме бәем научны халай айтшым Герасим Герасимович Левин, түркология қайсықатығар бір білдер көстер ұчуынай, филологическая наука доктора халалтадынан, аскуола кәміне талбыт кем абын университетка халғамын, толықпын науқаны күтті әдемін әдемдек қағып. Білден тұран неке қарды научны конференция мен олықпар оруыла үдді құлақан, Қолыбыр бұл экспертіне хастабы да көрері біп болаққа. Мен әрі бол баққа опсайынан бұл неке қарды научный конференциядан күнатылан, науқа қайысқатығар, үдді ғыттын сетейіләқті, күләлі қамны ғыджар, әдір ұтчат олу сәлбәқ. Оның отуд бұрғын Қолыбыр бұл экспертіне хастап, бұл неке қарды научный конференциядан тақсыбыт эксперттер дені тақпіне бұқа сыспатым болу дегенелі. Олыс жүге. Жа бұл бұйылғы үрбі 60 түгілін ұдылар неке қарды ұратытын тұғынан тұғы саңа сүйрен кейдіне тұғына? Отын бұл неке қарды бұйылғы конференция бұд ұратытын тұғынан әтәрбіп болаққа. Та білен тұран бұлырын дағаны, бұйыл дағаны бұл пандемия нан хебәстен бейге қомайы қойын республикатағы этаппытын онлайн формаға көрбіппіт. Оларын Қолыбыр қоғаған үшігайдақ дейбік кәділі маңдық формат керен мен ғана бар күтті атшы бұд. Ақсан әлбәті, еті бастан тұран екенен болағына Қолыбыр ұрқыт түгер бары ұлыс күтті бат әбіп болағына маңдық онлайн формат керегіттен ұлыс бары ұлыстан Қолыбыр күтті атшылар бар болуылар. Ол әме Қолыбыр бігеқа тәрі бұл научны өлелері саналыр эксперттарға түхіннен әлбәк осқоланы, түхіннен әлбәк оғыны қабабыттағаны, хочынның Қолыбыр бұл бігі чинчер әйгебет, наукабыт, тұғар кәлі әрітчәт әлбейдіген әме тәху күс болар. Онтын тема түнінде Қолыбыр әтәрәбіп болаққа, мен Қолыбыр ұттың бәлейтән көрер бүнен, мен бәйім сақатылың секциятығар эксперті бұн, эксперті абытым 10 жыл болла, 2011 жылтын эксперті бұн. Мен Қолыбыр бұл бәлейтән көрер бүнен кәнеке ғылларға бейге оғылар бұд научны темалара үдді қарас болла. Оғы бәйтін тұз күттіғда әне күйінді дейханы бұн. Қолыбыр оғы бәйтін терестәк, ол интерегінің көрін бәйті, тұз бәйті бұл чинчейінің ұтарға үдді күстәктік күттар болла. Қолыбыр ұрқы кәмінері күтті тәңгері біп боллаққа. Қолыбыр оғы шөй байдық чинчейір үлетін кәпсер, ол әрін бұл эксперттер ұйытты берер түгенлергер қайдағары күттанар, мұнақсер біп боллағына білеген оғылар бұд интерегінейдік. Толар ұтық ағыстық онына ұйтыларға петтер болылар. Еті білден тұран ұғы бәйті бұ чинчер үліға тұз қалады көстер. Темат тұнан ұттың мен Қолыбыр тәрейетші да бұғытынан, эксперт да бұғытынан көрер болық бұна. Темалар білден тұран біліңе жалқанақ олық бұтығар болы тұрар қамсағынлары үддақ түргеннік таланнар ұнатын чинчи өттінен көрінлер үлелерін көддерілер ол күрдік бұйылғы темаға білден тұран ковид темата үддағы үсті көстереді. Қолыбыр кем әрі аналистан көрер, Қолыбыр социология қайысқатынан түхіл бәқ ұры барый, ол нәлеттерге қайда көстерей, оны ұтарарға ол ұрыны күтчатар тұғығар халалта дөттіттен, бұл здравоохранение қайысқатығар әме тұғы үлі барарын көрілілер, кемері Қолыбыр медицина қайысқатығар бұл ұрыны ұтары қанлық ұраты метаттары тұғынар тұғығар әме Қолыбыр медицина қайысқатығар үлілер бағалар әті. Оны тағынан бары білер бі күддің пандемия тағынан бары бұтын білден тұран бағар бұл рухулықындық долғып бұта. Бұл бағар кеметі ғареме үдді қалбақ үлі бұйыл бар әті конференция бұтығар. Қолыбыр ГИС технология да қайысқатығар. Бұл технология безопасности да секцияға Қолыбыр әме ғолыр бәйлерін өттілеріттен халай айтшыларын көметінен үдді құшығай тағарылақ арас аспегі қабаннар Қолыбыр үлері көдір бүттірі. Ол әме білден тұран
биги холобор бо билен туран чинчер уледиен хама хюрин халхаруга биги күннеголох бутугар хаян даганы канны кере тогастак бо простар көрөн онун оука түнен табуллар баарар бо простары таары диен болар итене холобор биги ос оголор бо өйдүлөрө өйдөн энек күндак тогастак темалары талаллара Бегетүптен қолабор, бұдақ лақанды беренер. Онтан нәлде бұл бұйылғыттан бір келім экзаменге қолабора бал әберден кейдеде бұл тұғына? Отан ікі тұғынча бұл Хүрбе кеғлаққа беге ұппыт, научная конференция бұт. Ола бітер Ақсанның көрдіққа Хүрбе алтыс төгілін ұтылынна. Амыстан тұғын алтысы лаққа ұтылды бұта. Онтан бары білер бі күддің бұл неке қарды научная конференция бі республика бұтығар күттачы Ақсанның дағыны, секция бұт Ақсанның дағыны, экспертар күттар Ақсанларынан да көрдіққа беге ұлыс республика бұтығар ұтылар хамай ұлаққан тәрәхімі болар. Хәп, ол білден тұран үдді қалбі құттан үлеттен тақсар. Оныттан бұл бұйылғы Хүрбалтыс ұлағы конференция бұд. Хүрбалтыс конференция бұд амбастығытын Ресей Федерациятын үйіріған министерствотын үйінен ұтылылар тәрәхімдер істерігер кейрен. Беге қолабор күттатчылар бұд тағаны, қайлақтар бұд тағаны үйіріға тұтырсаларығар әбей бал олар бараптанылар. Білген нәркілгіз тоқты бұлға бейі барабыд. Ол кәнеттен аттон мекепсе дебеттен салғық бұд. Ол күрді бүгінді көрі әтшілер бейді. Бүгін бейге әйге бейрейге бұл инекеге қарды күтті бұд. Оғылар бейге қажы бүгін студия бұдар ұлжыттықтар. Оның бейгені күтті бейге олар күттір үңірабын. Жадағыттар әйге әйге бейіне көрі олар оғыд, бүгін бейге Инекия қарды научно-практическа конференция тұнан кәсетті олар оғыд, ол күрді бұл Инекия қардыға бұйылғы жылғы тұн саңа ұраты сүйрен келбеті, ол күрді бір келім экзаменге бал әбелдейтін тұғынан жа бұл рекламын ене тұн кәсеттен ағар бұппыт, бір келім экзаменге түхі бал берері болуғы. Отан республикадағы этап күтатчыларығар үйреққа керерге. То чолан бігу університет патагар полагаді, патагулін федеральний університет ка әбі бір бала білдер. Онтон 200 бастакі містелеқтерге 100 бала білдер. Оны тағынан қас біді секция бұтығар лауреат кені тағара бұт, ола бітер бұқа илақ гена аттақ, кенерге 5 бала білдер. Шүйде, оны қолыбыры бұқ лағаттан 90 класы қотықы тұбып болағына 10 күті 11 ескерді. Әбетер 10-11. Аха, 10-11 класы олар көрі ол ағылдар. Ахан нелін өсек әкепсәді әкпейді. Білген бігейтін өлен ұлығын жәлінтір тұз қолатын физикауына, математикау үшілің күтті Пелагея Викторовна, Говарына күтті телефонынан әкепсәді әкпейді. Аха, Пелагея Викторовна, елілерді өчөйдік, істеғат мейген. Аха, жа Пелагея, бұ федеральный программа, земске үшітіл программаны қайдық істебіккені, оныттын бұ программа керсі тұғынан, конкурғы аспытын тұғынан бағалысты білігіндер. Ага, бастан Министерство образования и науки Республика Саха-Якутия сайтыттан бұлырым батчаларға кәтән көрін қанды вакансия местеларын көрбіті. Онтан, на бәйтігер земкі үшекерден офицерный сайтырғар кейрен самет тоғын адала документары неген үйталамын заяққаға күтті бүтін. Жа өліңе еген қайдық көрсібіттері, қас жастақыны? Әләңі ұланы көтінші әпітін кеніне бейтіне управление образования сол бұятшыта Мария Ивановна келін көрсетті. Вертолетінің сразы деревіне бітер жәліндіға атар бұта. Оны ұсқолы бұт коллектива түйері көті нағашайды көрсеттірі, жәдер біттірі, благоустроенлар үшізей. Оны жа бұл программа тұғының тұғық саналақыны, бұл маннатын білген бейінеме үшіталылар, бұл программаның земске үшітал федеральный программынан келсен бағарар үшіталыларға тұғы сөбелейін әтей? Тұз бәйім пасу сана батшарақ келін тұрар бұн олық кемсін бәкі өлелі қамсы сұлдығын, тән жәлінден нәхелегі жаны бәлдері сергеті олғы жемей, өлтетін тақтар, үйін олығын тұн. Мәнна бұл программаның үлілі барын бағалаға ұшыталар кәйті әкем әтті, ұлды баққа, сынағы сынағы түн, сүтерге, дұлығы.
Пелагея Викторовна, быха себе, буберемяган анан, утун рук, ыта турар бу кемниттен, бихи беребитер анан, ихитинери нехин мақтанабын, бу жайын кепсабит, ихитинер бит, ихитинерилерген истенер отон, эдер шуталылар, эмер өлі барихтара болады, мақталы, яқай, улагар унаси тихилері бағарабын. Онтын де бу, ким бу программаны сенгер бит, учталыларға, ағыз 9-10-2, 232, хүрбет-2, 0-3 номерге әриен білсергетігер бағарабын. Беге беребі салғанан бары, негер ол күрдік әнекеге қарды туғынан беге бүйін кәпсетті олар бұд, жа беребітігер чүрапчыттан анан менәнде бігеға Степан Кузьмич Макаров атынан чүрапчыта гимназия, оныз қылағын өрін әчті, Долан Ноев, онына кені салай әчті, информатика ұчытылы Игор Васильевич Сипцев, де бүгін беге қылғыр жыттылар, өте күнінден жанастырайын Чудогайнан келет, бихи чурапчы гимназиятын келен туралар ауд. Бихи гимназиют керенчу 16 лаққа ханал скула кебеппет, директор бұтады Слепцов Юрий Михайлович. Бихи скулатур 319 сөверін әчілі ақпет, чудын 5-5 коллективті ақпет. Оны таңын бұл республиканский этап ұшал бұдышы бихи қа 36 өлі күтінна, онтын хүббелі де местілесті, онына бір өлі лауреат болды. Онтын бихи бұл проектінің дуланы дертін көт кириятын бәхес кластан, он бұл долан қыратып бәді. Де долан бәхес кластан жарттан аған? Бұл науқаннан, бағалысты білгенде? Бұл бастан, бұл ұлыс бұдылар ғазовай оқ оттуға көлбеді. Олынан бұл ғазовай оқтыру чинчиінен жарттан мұппыт. Онына ол чинчиі кемігер бұл ғазовай оқ арағаны біричінені мұнла қаларын көрсіп бұт. Ол ұнтын сұлтан бұл газовый хтого контролдердері тегінен көрбіп бүт, онына олы сұрықан ханалағы атылар, олейін бейі бәйбет болы чіп-четен, онына онық жы үші качысталақты көддірер газовый хок контролдерін оғырғаған амып бүт. Онына онтықай бұдының бұл үші түддіш сұл бұдың шақ бұдышы күтті әжіпіт. Бұйыл қайасты? Бұйыл бейі үйіс месте олуд, онына Всероссийской башы вызовы денге пригласительный лут. Хэп, онтон же дулан бу эн коту сирсу бетер газ коти оллар ганан Аллах эти контроллер моделен ордун. Дей же бу тэхэ кем биреме хэгэ бу манан ордугу тонна билигин эксперимент бу хэтнан ханна холбанан турары. Бей бу контроллер бутэн үссыл уже апробациялы тэхэ жавыт. Бей жэвитер холбанан турар. Онна барыда тэнгэлэ лэхэ жар. Қайда қайпты еті, оны бұл мобилінің сұғырынан еге телефонның өкірілін ұрыр бұл ақытты? Құнтан тұқпы пұланы жүріпчілуғар оптолықтың сөз бірген кейбіде, бұлырын ол оның туғанан бейеғі ұланы тұқпы таразы интернетке қабанар, тебе вайфай нөмі, оның қабанан бұл ол жет оққа бара интернетке көдірі тұрар. Оны ол интернетке қабанар телефон мұтының әбетер компьютерінен керен көрек бұтын. Оның ұланы бейі көңіл құры көбіппіт, жүріпчілуға филиалықтан, газ кенітті. Сақатранс нефтегаз. Именно бұл тұқпытын тұғандық бұтын әпте. Бұтым біліңі кәмің ұлы апробасия бар әдір, меға тұр бұтын менде бар, оны таңын бұл дулан дете бәді тұр. Бұтым біліңі кәмің арас тұқпас ұлыша бау олар, олген оны дәк тұғылақ әбеттен қайын деп. Оча бұл газ түгін температуратын көр олар бұл ақытшы, арықсан қалылар түгенігер, қолбыр пока бейі тұқпыты бұл батағатты. Анты кені ұланы қайыр. Ол тағыда түмінер, оны дия түмінерді деме түмінер бұл. Ол оның көрін кені ұлатыны рықтақ, оны нөпен температура ғылыр түгенері ме күтшатан бер рықтақ. Ол просты мұллар түгенері бәдірігіне де тұқтақ. Онтын же бұл мандық проекттер ұттын әлбәқтер де бұл сақабытты серегер, біле же жиға қолбан баран, қолбар бартын ғағы дағаны, оғыту дағаны көрілер оғынде. Еге бұл үлі ағыт туғы ұратылағы, ұратыта тұққаны? Бейі үлевет болы әчіпшке. Әппілім күдік, онына бейіне бұдан экологический хаос яққа. Ол тұққан қолбаран экологический көс бөрі? Арықтықтарға барда теметтен тұлылан тұрар, әбәқ пайы материал барынар, бұрауат, онына білегі күрдік білейін үже экологияға олыс мемани ұғыралық күстек. Онтан бейге лазиннан гравюрынан, чүпуынан, маханан қорыпқа ұрауд. Онына үже
барнан материал бит контроллерга бетерера баран. Нуканан хин экологичный продукт бит была. Он на была тух была один, не глянь лох тахтора баре тут тух бюджет не оттюнен гна теген. Да мор боло была один. Ага, он тонде бы доланен джогус академия науката. Әмет оқыдан тұрады, бұл конференциялер, онын әнде бейін тәншілан ғранылан тұраған, онын өтті білеген ұтықылы үлінге федерал университеті көттеме үрілі әйт жағыт бұл тұғынан. Аға, үліне құты университет центр көттен түттәне собственны өтті үлілі әйті бұл, емін әте собственны патен ұрағынға, но пока формирование заяп кенде бұл. Нөхіндағы үлілі әйті бұл, тол бұл бұл ұлан көптен әйті еқ бұл бағына алақ. Jadi mana nanti tak marah menteri sudah lihat jabat tinggal. Jadi betul he kem kemilari orang tuan kanda kuliah barari. Tuan ulus ogolorun kita. Tuan websitean bu cincir lihat abon kerana bi polakka bu tekniknya kaya sekali kuliah lerga berayak ujiu tu muge bilan turan paten bolar kalau ber teknologi yang hulna dagane paten bahutnan hiki dokumen ngeten. Авторство лагнет лагет тагане, халги атунуле варих тахтин болар. Олабетер колор бу патенгет, каннек терилтага, каннек колобор кайсхага, нучалет тахка. Та олакко кирен, кирен сабидиен колобор сеп. Ол кайсхатан кариокотнада, ихи билен турантан, биги университет, интеллектуальный собственнаган центрен винокуров, фнайси фнайси жителе хедер болох тахкет. Патен заявката нагарар билен туран худах утгарахан. Олардан қолабор бұл бірейметінің тәрәбі болаққа, тұн үкі нәделеттен ғалан қолабор үләғіт ұстықтардақ болағаны қолабор кей үстігіғада дері бұл заяпқаны білемнәне орын сөп. Хамы үстігінің хатар, хаяпқаны білемнәген, онтын қолабор хаяпқаны бігі Москваға, Роспатыңға ұтаммыд, үс әбетір төт Оларен мәнне білетені дегпін бағарабын қолыбур бігі университет бұд тә оңырон тәрен ұппыд хаяпқалара қағандағаны қолыбур атқас дейіне бігі тұталып бұд. Олығын қолыбур Афанасия Афанасиевич ұлсыбып болағына бұ хаяпқағы қаяндағаны мәне абартын түміктәк болу дейіне. Әнде бұл екітін өте неке сайынарар бұланақты بیهی ارخان یه استوکتره گازوی حقایق ایتی استانوکال گهین ارخان کارشیپت اونا داشتکتر بولرگا چپچکی اونا کاشتی نه از داشتکتر بولرگا نپاگریش نستیرا آنها دولن بلین حقتر بود تو تی گازوی حقتر بود آراز فیرمالار آراز دوی دوورگینه دی آنو هیچی آراز کم تلاقیم بود ولی آنها دیابم خیلی دخ برتگر باستارد با اونیورسال نی بود ده. اونیورسال نی بود بیان درونی بود. اونطوری که ولی آن اتون اون لی ماست نیتی باستگی بیه اولش بتوان لود دختر با هکت با ولی که نی انرژی نزدیسیمی هکتر ولی اینکه نپیم بود برای لاره دختر نی دخ دخلا هکتر اونطوری که خیامت دختر خیامت. یه دولان بیلو تون اتون ورات تک کتن نکته بونی که خریده استاتیون نه جهتتن ولارم بولدی آهان جه خریده خبیتی ون نتون ومان نکته یا خاتوگو بیرری بونی که خریده من نکته ولو سلبه بیرر خلبرا راهنای دکلات ترگا نوشنی پرکیش کنفرانسی لگا کتنگن مال اکادمیا نوک تنتن ان استیپندی که یه خونه اون نه بیگر تا هنرگرشی من منک مثل هیچ پن هفتیگین دوگر جنگو تو حلقه قرآن دیگین اونا تن هبلیگین اونا تن کین تو تربولا جدی آها هب اون تن آها چطلا لایچتا ترپیترگ تو هاین تو گه تینه تی جبوی نیکی خردیگا کتیگا تو بو منک آها کترگر به جالو خان که منی ترپیتانور نبو دولان ترپیتریر نویولری لری سرمان نه خم مختبون تی دبی، آنها دخ تی ترپیت می‌خوام لیه ناده بو من نه آنو کتته، آنو تی برا خیختر ناده. این نه آخه بعد آن نترپ اشتالر ولی لبات ترپیت می‌خوام خیی، آنو آخه دان هدیداری تیاراس نوشت پرتیس کم پریسی داده، من کتته تو آن کتتر آدی تقب تهیر آخه دان استوپایدی چون کتته کشتال تهیر نه، دخ تو حالاتی آنو آنو تهیم ولی او تی هیچین تو نگه نپوله.
Хирург. Он на мне диплом третьей степени был в пути. Лахан где-то как-то хас сасиджава. Лахан лахан кюн на мне джахтах, потом ба муспутон халани, кайен тон махкайен кайен барбака джават кюн. Кюн на мне была нахпут. Джабо уджа ден сир тэхэр агай бу эхэгэ сасклаа нэхэлэгэттэн бу манна бихэхай видеоролик пыттар олусу чугэй. Ага. Дере бу ролиге көгөрөбүт, онда же бу уджа ден хир төхөр агый, манна кайда коголору талан ыттылары, кассас тактыры. Бу базабыт уджа ден аскалах үст көз ырахыта. Ана бір үйгер түйер үрек бар уджа ден балат атынан бербіп бит. Қасауға чығдай? 15. Чекесе. Опсаем манна бар бута, 15 оғыт бар бута, бейтін күтті ақсыста 15 класс көді. Бейін манна сұлджан көбақ туақтырға, мұсанның балықтырға, күл сұлын арарға өрмек бет. Мұсаллар ағыт, да? Мұсаллар арға өрендігі. Жабу манны күтті, Алексей, бұн некеге қарды күтті, яқа туғу берері, енекеден? Ата әлбә берер. Например, үйрақкай барырға көмілігі, арас, бәмеме хайдда бұн, манны күттам бұн, манны күн ұшны конференцияларға. Антон, дебу Юлия Артемовна, тугу сөбелиен әте оғоларго, төріппеттерге бұ маннық докладқа өлелігіге, чинчер өлінен жарықтынарға? Табастан үләветін бұлоқпұтын нада үшіге теманы маннық интерегінәй, қайдақ көмәлі өққа әбі, енде өкірдіқ бастан. Антон уже гуляем с такой татабылланер. Демақтал, бігеха бой гебериге бұға сіпәске тақсан, бәғы дықлағытын, бұ иғдіндер иғдін білсігіндер біккетігер, иғақтан үліғатігер, үліғатігер сетігілері бағарабын. Күнді көрәтшілер бі, тәйге әйгебейріні көрілеріғу, тұл күрді бүгін бігі кәпсетер темі бұд әннекеге қарды тұғынан, жабу бігіға республика бұд арас ұлыстарттан саңа тұн бұ арайыларын, проекттерін әзір чіншәтшілер кәпсей-пси көрділер. Бұдан бігігіні күтті, бетге болыр күді әрім. Білген қылғаз реклама ол кәніттен көрсек бүд.
Күнді көрәтшілер бі дәйгі әйгі бейріні көрегіт бүгін бейгі кепсетер тема бұд, әнекеге қарды туғынан жа бүгін бейгі бұ әйгі бейріге анан менен ұз алдантан күнді ғылжыт болан кәлілер Василий Васильевич Алексеев атынан тойын мөрітегі олаттар гимназиян 9 қылағын өрінәтшіда вадиппі туқу, оны кені салаятшыда математика ұшытыла Людмила Николаевна Спиридонова. Үте күнне. Үте күнне. Дәй настроен яғат қайдағы, ағады бұ неке қардыға де күттіңі тұттың өмесе тегелерінде әқит, бағалысты білейінлері. Үттің бұ бастатын тұран тойын мөрте ұлыттыр гимназияларын тұғынан Тон били не река, короче, не бить. Я касу не начали акти. Учителлар кастары, и он атом бу иники кардига касу окутанна, то есть тиле акти кутанна. Там бирите ау, вот таким назилер тон бары билер би курдак вала тривернеллер. Эльбек раз улустартан, куараттан. Он атон иники кардинан казбирди юрнечи, казбирди вол жарктанар. Он ато игусити хилер дехтер. Он атон Бейви клапытын бейге ұсалдан қамандады икес месте болырығыр клапытын бұтты бұт. Бейге тұн бұйылғы бұл бұт инеке қарды ағығы бастығы степенде дипломан болды бұт. Антон Қотығылу Иленгі Федеральный университет Арчилиске инновационный центрын кытары. Кейнен кытары бейге гимназия бұт 2016 ғылыптан. Үлі договорын түйерістен бейге олаттар бұтынны бейлін проекттарын экспериментальнен шағынан оралар. Олы бәдір сотрудниктары бігеға научны салаячы болалар. Бігегі салаячы бұд Афанасий Алексеевич Дьяконов, кені физическі наука кандидата. Тон бәдім бәйті бігіз класын жарықтынар, кімшер өлінен. Оны тон кәткіз тігілерді әқпейді, бастығы теме бұл болағына бәйі материалыттан терме соңғырдынан жарықтан бұд. Оның жақайда қол интерегіне бітті. Ол тема бұдынан ұттан бігеге Бүдін Россия тағы юный техника 21 века конкурсқа бастығы местінілер деспеп бет. Антон бұл білінгі өле бетінен бігеге 2 сыл бұтын жарқына бұд. Антон бәдейін білігіндер еға. Де бәдейім, бастығы темаған әмей білігіндер еға қолу сентерегіне ебет. Де бұл бәй материалыттан қайда қондық оңырдығыд, қайда тұл күйда бұқыды? Бігі ұланы бәй материалыттан термостары оңырпыд, үш арас термостары оңырпыд. Басқара ұланы паролонттан бұдылқы ұлпыдса. 500 миллилитр, да. Ол бутылкалары лан паролонынан бірігіпет. Он той бұл планы еші өдік тұтар әді, бомбына температура. Онтон, екіс арас термосы планы тұх. Штала? Бұл үш арас термеген ғырамыттан ғамай паролонтан үшігей термеген ғырам тәрді күсіп. Онтан біліңгі үлеттіктен бұллағына. Біліңгі үлеғат бұл тұйыз тұмныға де масыналарға анан жасап частырын ғырыр өбіп кет. Бұл үсі интерегі дей, де бұл тұғынан. Мен тұғ. Бәхес кластан үйернем бұл мүрі гимназияға. Біліңгі үлеттер тема маты разработку уплотнительных коллекционных колоссов для 2009. Олата бұл бігеге сақасырын күгіні түмдеті олыс түмді өттеге. Олыны масына моторын двигателін чимәшті әрігіндеті тұңғыр. Ол тұңбатын тұғығар бігеге қаушуынан уплотнительный кольцы оңыр бұды. Дәттіғі біремені бұдай, онынтын бұл білі жұталыны бітін бұл жоқызғы қорыққа кәлінгет. Инновационный кейінге кәлінгет. Лабораторияға эксперимент ғырарып кетті, деп ұтығынан? Лабораторияға кәлін бігеге үс эксперимент ғырып бұд. Басқа эксперименті ұланы әрекенелері тәдден көріп бұд. Нұқтығы күйі тұлығырын бәрбекелері. Онына екес эксперименті бігеге ләпәп бұд әрекенелері. Преска. Преска. Үс күн хигер. Антон үйіз эксперименге бігі ұланы арығы ұған көріп біз, түхі арығына барырын. Оны әйте эксперименлер оңырын бігі самын шөй составы талып біз, геверсилым шөй сәттен. Оны кене тұғыр составынан оған абырдеге самалып біз. Ол абырдегістері уаз қантырмасының түгір елдер ағыл ұқып біз. Оны білген біреуікілен көріп бітігер, Шөйді қыжалар, тұқтаны арыйын тұқты отақ мотор бар. Бұл үлі аға қолы бірі ән бәйен, оны
кинтен имея баллар болады, научный. Научный салаячылақ бұд. Афанайс Алексеевич Ягынов, кинтен күйіскеме болар бияқы. Бұл манды қолыбыра әнекия қардыға әйеқа туғы берері төз бәғар? Мен бұл аны әнекия қардыға күттамын бұдан шөлдік, бұдан ағастық, нұтчалы кәпістер бол бұдым. Онына масына түгін моторын өріп бедім шөлдік, қайдақ әрхинелері оңыраларын, каучук арастарын білбетім. Оны де, оғыларғы тұғы тұхайын еті, бұ бігіне түндіріп бүттер, оғылар, шыталар, бары көр оғылар болықтақтар, әкендер оғылары бұмандық бәлірі дейлақ болықтарына, тұқтан сағалықтарына адады, бұмандық дықлат құйуға, жәнчерілі. Бастан тұғы оңырықтарын бағараларын білекті ақтар. Тема. Дықлат тематын. Оны оғылыны қайдақ оңырық Людмила Николаевна. Тоны чинчер улағаттан руководитель халаячы күйіскеме болар болады. Оныттан бірі түттен болағана хамай күйіскеме болады, жонлары терапевттер болады. Олар бекенлер поддержкалар бар болағана оғал бәға әдер болады. Отын оны доклад ағытынан жарықтан мұтығы бейді хаңарырғы бөрінер, бейдің санатын толары тәрігі бөрінер. Оныттан Инникетен студенты, олық кен арты өріктен дағына, студенты бардағына, үлехетті болағына, бұл чинчер өлінен жарықтанан, ол бұл сата бола олық туғалақ болу дегені. Инникетен туғалақ болу. Әп, жантын бігеқа бүгін студия бұтыр, эко кумағыны оңыру тұғынан әме, олғыс интерейхіне үрелек, Николай Семенович Ақлопқа патынан нам ұлыстағы гимназиятын 6 қылағын өріне әтшіті. Ариана Готовцева, оны кені салай әтшіті, Ольга Михайловна Готовцын намнағы әбей өректі әхен педагога. Кендер бұла бұл қаттың, оны баярышны күрдік мастарттан, сәбеддіқтарттан кумағы оңыр бұттар. Оның бігеқа меманны өрелерін үппіттара, режиссер мету татына қолпон Теманы қайдақ әйге ұлбық күті, оныттан тұғы сылықтан соруқтан ұлыс интерені. Дәрі табылығында оныны. Бұрегі 2019 сылақтан сақылап өппіт. Бастан құмағы суасын өріп өппіт, онтан практическай чағы бір керіп өппіт. Опса иқазды рецепт өңір бұппіт. Самын просто оны білген тұттар рецепт маңық болар. Қатын себердіқтірі ұғы макулатура, оны клепі ба. Мұртын блендерді біт, онтон специальный сеткаға тарғатын ұра біт. Сұтқа күрдік құрар, сеткаттан ар-аран баран үтікті біт. Бұ құмағылар күтін ағалды күтті? Бұ қатын себердіға дұл? Үтті қатын себердіға. Мұбұланы ғамай бастығы оңырын тағар бұд, әкі күмағы бұд бола. Мұбұланы қатын себердіқтерін құмыен ұлан оңыр бұд бұд. Нұтты де Ариана бетін күрдік, беге оны тағана неме баярышник себердіқті неме күмағы оңырын тағар бұд бұд. Нұттан бұл ұратыта дейін тұқтен болар бұлады. Әкі потребление дейінде, экологичный мусартан. Маннык интерьерной хартына да болуын, да, открытка да болуын. Омарантахарат калия. Онытан оға бәйті бұ художественный осколаға жарықтанар. Онытан бәйті бұ хартыналарын дизайннан оңырыр. Аға чүгейді, оғыс чүгей. Бастан, оттан Ариана де 400 класстан сағалабыда. Екі түхінші 19 сылақтыға, онына экология қайысқаты арқытты бұта. Муниципальный этапқа я исследователь күрекқа лауреат болғыда. Онтан бұлдырын бәйіз класқа әнекеге қарды научный конференцияға әме экология түтір сетихіләқті күтті бұта. Онтан бұл бұл бігеге қайысқа бұтын олардан берді бет. Декоративна прикладное искусство ден қайысқаға республиканская этапқа дипломант второй степени болғы бұт. Онтан Леонардо ден Всероссийской творческой фестивальға рекомендация тұпы құт. Олысы жүгейді. Нағын тірейіне де бұл құмағыны күлчік оңыру ден түхі кемелары құлы бұра бұл әбірдегі көйін құмы яғыт болады. Онтан жа қатарғы теген қайды тіне матын тұғынан бірігінлер яқытты. Бұл немен кәпсемде салай әтшіта.
Бейбит, бу идея бит, хантан кирбит бит кир буллахатна, бу ого тулалыр эгетиттен көрен бейде тахар бита. Кини чахана идея олорор, дейтен участага барыта хатын маха тулалыр эгеті. Онуттан сылын күхін ақсын бу мусар болар булади, мусар комуян де тахараллар свалкага, онуттан ого идеята онтан тахыуды. Бу себердеға бейін әл баға мусарға тахарабыд, бағар туғамет оңғылдуын сөпөбіті дуа дейін. Онтан да салғанан, салаячы бұхырынан мен үйеретен, көрін, оңыр бұппыд. Бұ бұллағына көрілгі күрдік қараңа жүхінде, қаричіне бай, бұ бұллағына қатын себердеғаттан оңғылдар. Онтан бұл құмағы бұд баярышник мағыттан. Көрек құрылық қаян дағаны тұтан, үлейбінің тұтан қабан көрек күн. Нәді күрдік тағаны күнді көрәтшілер бұд болуқ жүнде білі құмағы, граф әттен құмағы дейтшілерді. Крафтовай. Крафтовай құмағыттан ұлық тұқ тұры тұта ғоқ. Бұл қатыңтан кем болына, бұл бұллағына? Баярышник. Кытанах боларгар, бейген мел үлтірден көп бұп бұд, олеген қандар картон күрдік болар. Күрдік тағаны. Нұттам анна бұл салаячы, онына оға творческий идеяттан тақсар, төхі бағар күмағы рецебін олары тұққа хөп, кене түрген байтық красканы ұлынар, зеленка болуын, гуаш болуын, бары-барыта жөп байтық оңағылар. Әбен берек қөп. Аны бұллағына бұл экологический бұллағы, бұл күмағы бұд, тұқта химияны тұтты баққыт. Тоқтағаны химияны тұтты баппыт, бәйді қатын сәбірдіға, оларды түспіт сәбірдіға, бейсі-бейі тұтты баппыт. Күхін барда түспітін кәнеттен оны хомиян ұлабыт. 200 грамм сәбірдіғтен опсайы 13 күмағы А4 размердіғ тақсар. Бейтін соттан көрбіппіт. Аны бұлла бұл хебердіғтергетен хомиян баран жақас күн қатар дағыты, бұл не матын тұғына? Қатап баппыт, суе бұл. Күрігіні күрген баран түгін тұрам, ұнтан ұрастығыр бұллақ бұдзе. Ұрастан баран бұд, барытын жай үлтіруден білендір дұйыд. Олады кене қағы күрдің семес оңыра бұд, оны ұнынан сұрайам бұд, сиеткаға күтан тарғатан ұра бұд. Сұтқы күрдің құрар, әбетер үксір бұллақынаттан фенына нең күрдің құхар. Оныттан самай ғыламына әте бүтәхік әтаба үтіктәхін болар. Икке түттен таңыз ұрам баран, натуралі таңыз ұрам баран, күзгі түктек қанады. Жа кене маңдық аккуратнай болар. Оныттан күптігіне нең кірерге қайдағы? Олыс бұрыстой, күріллар, күлейденер. Арияна, тек қартыналарғын бағалысты көддіріре, олыс жүйдік оңырары беккен, онына кәпсәді бұ қайдақ оңыр бұқыну, бөме себек келері тек қатардаңын кергеп беккенде, оны тек құмағынан әргелерің ордында, тек тұғынан біргілер әрі? Тұн бұ, мен художественный школға, асқолаға жеріктінің абын, онына бұ, еше... Үрғойдырғын ең әулігін. Онтан, жа бұл әргелер, онна тем Нүргін Батыр олон қоттаны мебі ғатырдыңғы түші бағай композицияң ғар бұқытты, әті барты бұл күмағылыптан? Аха, бұл барты күмағылыптан бәйті оңыр бұта. Онтан, әбі бұл үләбіттен салғыр бұллақтыптан бәйті оға творческай боларын бұғытына бұстап кәтерейен бағарар. Онтан, салаячытың күтт Маннаттан ұлақан көмі болар түріппіт, ұчуыта оны оғы. Сылын сұрғын сеті әрігеріптен хамайын ғылағынан бейін қаппадешқа болар. Оннаттан идеятта болар бұлады. Тоқ идеяға, тоқ түмікке кені кәлем бағарарыптан. Күрдік олығыз серге, қонын олығыз интерене мен жаған көрөбен әнік үліне. Ағады бұл нәлерден етіқпін барым бұл қолыр бұл олығыз идеялы ақтыржы, бұл қаз бейді ғобуд, қаз бейді үлі. Бұл маңдық әндікетен қолы бұра үліға керерігер, жоңға туғалақ боларығар бұл, жоңға туғар серге бітігеріне әлене бітер туғалақ Бұл Россия тағымығар, бұл науқай кетін политиката онына тұғыланар. Ол әбеттер қолабыр ұрқыт түгер, фундаменталіне қайысқалақ, жүнчер үлелер, тоғастық әбіп болықтарына білеген нұтшылай тақыты прикладной қайысқалақ үлелер тоғастық болан тұралылар. Ол әбеттер бұл университеттарттан дағаны,
ученый Джонтон Даны, беги, потом халалтабут, дойдут халалтата наука, тюмюктере, бу производствага, олог джахах, качество дюрегер, тухланар, тюмюктер, бар булухтахтар ден, олеветер, колобур, бу хайскага, беги, кюстахты, кулалихтах, пек, билен туран, нучелетта хотон, били, представители реального сектора экономики денег, холобур производства лар, качалах тельтергетта, холобур кинилер интересы көрөн, ну человек таха кинилер запрос көрөн, холобур ханнык научная технологияга, ханнык айскага кинилер надо ялларида, ол интересы көрөн, беги холобур ученый Джон Чинчиэтчилер, ол кинилер запрос тарыгар тухуламмыт, кинилер интересын гер эппеттир, чинчиэр үлелері таламмыт, Оскологолоргар да болдун, онны күлелері береммет, койтун, койт қолабыр боғылар бұд, тұн үйрақтарын бітерен, университет студенттары болан кердіқтеріне, бұлелерін салғы сайынларан, қолабыр кандидатсқы диссертацияларын көмбіскен, кемері патын ұңырын, кемері бәтін технологиятын авторсты түнден регистрациялан, үлетті бұл производствоға кейден, ол көметінің производства қолабыр үлетті үрдүрігер, әбі білі қатчет түнен қолабыр дұғыт керерігер, тұғыланнағына еті білден тұран қолабыр бұл үлді құлаған көддері болы. Қолабыры бұл қолар бұл енегетін сайдандар үледі месеті тақсар болады. Оныттың үтчет науқы бизнестен бұл ғаңа қайсыға кейбетті бұл бұйылдықты. Бұл Хатан был бы беги фирбалтас, никехарды, научная конференция, вот амбастагатмити, анда дютага, наука, бизнес, чатьен, конференция, астагатавын иттавыт, и ты билен туран эмей холобор, и ты тен харбутым кодук, билене чинчи, лелере, бары прикладной хайскалах болох тахтар ден, ола ветер холобор, наука, бу хайскага, обсайнан предпринимательство хайскатыгар, Руккеттігер қолабыр социальный предпринимательство, бүдді қолықанды қайдан тұрар көмете, қолабыр кем бағалақ, доход келерен бағарар болағына, кем әрі қолабыр береске оңырын атылыр, кем әрі қолабыр кемпет атылыр, қолабыр мағығын товар атылыр болағына, білеген вебсайынан бұл инновационный технологический предпринимательство ден, наука методтарын, ханға наука идеяларын нөңі, оңғылды бұд технология, ол жы бұл оғылар әппеттерін көддік продукция бұд, олыққа жаққа кереді ол бұл технологическая предпринимательство ген аттанар. Еті конференция, наука, бизнес, онында үтчатен конференция ғылғырғы онны ғатар. Ол әветір қолауыр бұл чинчер үлелер бұд түміктері саңа инновационный продукция болан тақсағындара де. Сөп, оныттың бүгін бұл Осколатын танхаджар беге бұл неке қарды конференция бұд күттатшы тәппетін көрдік. Білден тұран, қанық бағарар чинчер үліға бұрабылы бұдынан үс ұуден барып, қолабыр ұчуынай ұчутал оңына үйренәтші ден. Учитель, ученик оңына ұчуынай ден. Қолабыр бұл қайса кем қолабыр тұқ функциялаға дейретер болаққа. Ұчуынай білден тұран, күн ақсын бұл науқаны күтті үксі әвәсті әқтік үлелер кейі боларын бұғыдынан кені білер. Бұл қайысқаға қанық тема өртілі әліген, қанық тұқ қаңы қайысқа барын. Оның көрін қолабыр бұл оғығы дағаны кені научына халайатшытығар дағаны білі хүбәлер. Маңық теманы таларғыт ордық табығастақтен. Ол қайысқаттан көрін қолабыр научына халайатшы олы бітір ұчутал болар болағады. Бұл үттігер ұчутал оғыны қолабыр салайын берер. Бұл үлі табығар, маңық туға таптан бұлі тұруқтағын, қайдақ оңғылуқтағын, онтон үйренәтші білін тұран бұл үліға толырақчы бұғыттан ғаджар. Ол ең беге қолабыр үтіне өйден тұрамыд, жолан, Қотуғылыңғы федеральный университет салалтата дағаны, бұл әдер үчуынайдар қамсағынлара дағаны, беге бұл осколы ғотто чинчер үліға сыстарығар бәйбіт орғыл бұтын өйден, өйен тұрамыд, сылақсын, қолабыр, ұлыстар дағыны, осколалар дағыны бейеқа күрік тақсалылар, неке қарды конференция бұтығар, кемері консультант боларығар көтчәрлер, кемері ұлыстағы этап, этапқа эксперт бұғытынан кәлін хөбе ама берер бітігар емей көтчәрлер, ол ең... Не дықпар бінде, қолабыр бұл түріп бүттерден маңны кейті керер болады, доқтен, бұл қолабыр науч
бильселлери, ханнати елдери. Лабрати никтюенге. Терапевт тут тендиена, да, да. Терапевт двух руководителей блога, научной. Ага, тон. Билин, билин туран бу интернет, тетемник хайдан турар кемигер, биги да хагасты куля либит. Колабур туспас колалар да тахсахтарин сөб биега, онун ону таханан бирдилен учтал да тахсар, терапевт да тахсар. Олин колабур биги билин туран учат кахангтагар даганы билин наука учакка да надиан турар кеме, олабетер. Кескедлэх, ханга диэлах, чаттарга бихигин адиябыт. Онан хеттерен колобор ким да тағыстын, уэрнаачи да тағыстын, терапевт тағаны, скола тағаны, улус тағаны тақсар түгенігер, бихахан тағаны каставакка быт, курук колобор бу оғын терестах пуллағына баратуттен көмілерге бөлемді. Хэп, Арианнаттан маннык иты кетбет. Бу масса бидақтарын кумағынын оңырын тахары рецебін, масса бидақтары дудион, она атын сабидақтары колобора бұланныгыт та. Атын мастар, талақтар, сабидақтары. Ага, тан... Ити өттін өретен көрбіппіт, онынтан кене свойства таттан көрекханады хэп, ототе маңнеға неген сабирдаға қаттағына олық бұтырен тамалан қаларсы. Онтан қатын кені плотность болып, плотность тақ болыр сәбірдіға. Ол ең оттан күмағыға оңырын тағарарға, ол ұнтуыда оруылу оңнюр. Бұ баярышник кені қолыбыран әме бұтыр еңтерсіп, ол ғынан баран кені рецепгер оңырдық құнаттан үші бәді көң оғылан тақсыпты. Оны түнде бұл полиэтиленовый пакеттар, пластиктар, экология түттен көрдік Тетеник идея кирбите, бо Ариана се сайн саха инновацијен бијен куракка кетта хеџбута, оланотан експертер, оланотан теријачилер, ми е багаханалар не петтере, упаковка тутугер улелебе кетто дијен, оланотан ол вариан ми е коребута. Оланотан бо кимтен идех магарбан, бадимта, но на долантан, еге ми е дебу бијен, кахан барих тахтеј бо битун Русија таку мустарка. Әмен ситуационы болар, дұқада жәбілімін әжі жағады, тәрі? Бейіне құлын тұтар ұйға олар, бұл бұйыл. Международный форумға, Никия қарды, бүтін Россиядағы форумға ғырылды ұппыт. Оны білген үлеуден ұппыт, требованиетін бартын оғырын, оны ұттан үңілі кәті әбет. Әп, баға дола? Бейіне сиресийский конференция, Большие вызовы есть, дистанционный формат у нас был. У нас была заявка, у нас была аспекта. У нас был оголор, барытын, омуқтылына неме көмскер болан көтте? Доклан көттін? Ага. Дебу тылы билейгет қайдағы омуқтылын билейген? Омуқтылын билейген английске болағына мені... Тим менеш со воден карстар концерт, едио концерт. Чиј дик билеган? Оно тоа бидејќи ке ми е хамој на длах полагање. Еге? Тен, ми е англиски хенедијун, ката хајутам. Тен на еки сетапка аспитам, ола та англиски показателя еще раз. Нахитарен берег Багарабан мен колобур. Бу некия харды конференция бу тэхэдэ тэмүктэннэр экспертэр үлэлэрэ манан бюппэт. Ол курдук бу хамай жа үлэбит чипчаала кэлэн турар. Олэбэтэр колобур бу олор үлэлэрэн үгтан барамыд, кем туох үнгэры кэлбитнэн көрэн. Бу манна туспа Білім жоғыз академията дейін бейі құлалер, республика тағы. Кенеріме бұл қайысқаға үдді құлыққан үлін ұталдар дейін бәлетек қанада. Кенелер бұл кәніттен түхіғу қандық конференцияларға ұңырылы бұтынан көрін, оғы тематыттан тұтылықтанан, бейгі университеттен дағаны болуын, бұл Россия наукатын академиятын институттарыттан дағаны, бұл әдір чинчайтшілері ұңыраннар, бұл оғылару бірдейлен, білген тұрын зум қайысқатынан болар, қаз бидде ғону үлететтен, үлетін декалататтан ағылан, бұл оғы бұл конференцияға тиен тұқ қайдақ
кепсиэхтэгэн, үлэтэн хэлэн, хоругуэн, хадачаларын, метаттарын барытын, көннөрэн, хөбэлэн аварам бирэхтэгтэр. Итэгтэн кулун тутар, ото олуньюттан кулун тутар ига дээрэ хагалар. Амай үлэгат үгэнэр. Үгэнэ, акэлэн тур. Күнді бұл студия бұт үлжіттарыгар, эгэ бирэг үлжіттарыгар, мені хия қаз бирдігі тигер, отын басынан дару бияны бағарабын, он отын бұл қаз бирді, хеге чиншы бет үлэгит, сөз алғы сайдарыгар, он отын инекетін олыққа тухалақ боларыгар. Он отын бұл айар үлі болады, айар үлі чиншы, он отын бұл оғылыртан етекпін бағарабын, эгэ оғылырға тугу бағары тегетей. Дәрі, дола. Аға, бәғы сасылақтар кір. Дәрі, дола. Бәм хасылы бар бағарым әді әптерін күлдігі дұру бияны әдбәғай беретін білі атан ұнына барыта табылдыңны. Ариана? Дұру бияны... Ариана дұлқуяр, жәрі бәдім? Бастыдан тұран конференциялығы күтеқтің бары бұлақатына шөйдік саңарын күбістіман. Онна вопросарга шөйдеге петихтіңна. Аға, шөйдеге. Де, мақталы еқа, онатын үрдік сетейлері мен бағарабын. Күнді көрәтшілер бейді бүгін бейге енекеге қарды туғынан кепсетті бей, бүгін ұлыстан бұл намылу ұғыттан, ұсылдардан, жұрапчықтан, бейеған әдер чинчайшілер ұлжыттатылыр. Онтан сарсын әйге бейрі дару бейға аналлақ тағары тігар предиктивні медицина ден тұғой, қандық түгенге көмегі келдері. Әмі тому қаз білді кияқанан талы ұруыла. Антибиотиктері қан батыры дару бейға құсуты суық, қайдақ кемне әнебет. Усты көрілері әбдеттен сереті генетика ұруыла. Медицина бір соның туғалақ салатын бұрастыра жа қасын бұл студияға мен ұлжыттықтыра. Мен бері ділағым Татьяна Дечковская өтеғам. Онтын бұл бүйінгі беріне еге аңарыттан әбеттір ұтын қойтан қолбуң қоллақытына кеғе бұл беге қанал бұтығар. Саха телевинеті 11 часқа қатылағы мекөре құтынсеп, оныттың интернет сетімгер әне тапсығам. Кәлер турникқа мекөрсі өт, оны беге де бұл саха сергер мультиктар, анимациялар сайдыларын туғынан бесе яқтығынан. Аныз кетерге көрсі өт қалдырығам.